Before you watch this video, don't forget to like and subscribe to Social Media GMN TV, and do not forget to press the notification button and to get more information. Olá, telespetadores, bem-vindo mai programa Mundu Tetun. Hanesan baibain iha programa ida-ne'e, ami sei oferese ba ita-boot sira informasoens importantes kona-ba mundu ne'ebé akontese durante semana ne'e. Ita ho primeira notísia. Lava vulkaun La Palma aumenta, kauza husi akontese rai nakdoko iha Fuencaliente. Akontese sismisidade ho intensidade ne'ebé aumenta durante oras 24 nia laran, wainhira liga ho prosesu eruptivu vulkaun Cone, husi parte noroeste Cumbre Vieja. Sismólogu husi Institutu Jeográfika Nasionál informa kona-ba sentru emisór foun iha rede sosiál tenke simu konsekuénsia durante períodu difisil, tanba ne'e la'ós ema nia planu. Aleinde ne'e, Institutu Jeográfiku Nasionál mós hateten, posivelmente sei akontese rai nakdoko ho magnitude ne'ebé bazeia ba sismisidade 3 ne'ebé akontese iha domingu kalan semana ne'e, hodi halo populasaun pániku. Tuir dadus husi Institutu Jeográfiku Nasionál, sismisidade 3 ne'ebé akontese ho magnitude 3,5 iha Fuencaliente bele halo erupsaun La Palma aumenta maka'as liután. Mosu konfrontu entre manifestante feto sira ho polísia, wainhira halo marsa hodi komemora Loron Internasionál kona-ba Violénsia kontra Feto iha Istambul. Konfrontu entre polísia ho protestante feto sira akontese iha semana ne'e, wainhira halo marsa iha estrada kapitál Istambul, hodi komemora Loron Internasionál kona-ba Eliminasaun Violénsia kontra Feto. Iha protesta ne'e, manifestante sira lori panfletu ne'ebé hakerek ho liafuan halakon violénsia kontra feto, ezije atu feto asaun urjente kona-ba violénsia jéneru iha Turkia. Grupu manifestante ne'ebé kompostu husi ema rihun resin, maioria feto, no sira halo marsa to'o Prasa Taksim, sentru sidade Istambul. Tanba ho númeru manifestante ne'ebé boot, polísia tiru gás lakrimojéneu hodi hafahe sira. Aleinde ne'e, Konvensaun Istambul halo ona negosiasaun iha sidade Turkia iha tinan 2011, maibé iha inísiu fulan Jullu, Turkia retira tratadu internasionál kona-ba kombate violénsia kontra feto ne'e, tanba ne'e Turkia hetan krítika maka'as husi aliadu osidentál sira. Iha parte seluk, Erdogan hateten Turkia sei aplika lei lokál hodi proteje direitu feto nian. Rai nakdoko ho magnitude 7,5 iha Peru estraga uma 70 resin no hakanek ema na'in-haat. Akontese rai nakdoko ho magnitude 7,5 iha domingu semana ne'e iha parte rejiaun Amazónika Peru, nia efeitu to'o Lima, sentru husi nasaun Peru, hodi destroi uma 70 resin. Sentru Sismolójiku Institutu Jeográfiku Peru hateten akontese rai nakdoko ho profundidade kilómetrus 100 resin iha provínsia Condorcanqui, besik sidade Santa María de Nieva. Tuir akordu husi rádiu no televizaun lokál, moradór sira husik hela sira-nia uma tanba efeitu husi rai nakdoko ne'ebé perkore to'o sentru no norte Peru. Akontesimentu ne'e la estraga pipa Petroperú ne'ebé liga husi rejiaun Amazónika peruana to'o kosta Pasífiku Norte. Iha parte seluk, Institutu Nasionál Defeza Sivíl informa, iha dezastre naturál ne'e destroi uma hamutuk 200 resin, inklui fatin relijiozu hitu, merkadu rua no ema na'in-haat hetan kanek. Prezidente Peru, Pedro Castillo, liuhusi nia konta Twitter, fó orden imediatu ba ekipa ajuda no militár ba fatin akontesimentu, hodi fó apoiu hahán no materiál ba vítima sira. Administradór sidade Jalca Grande, husi provínsia Chapoyas, Walter Kulki, afirma, uma barak mak hetan estragus, hamonu no destroi tore igreja nian lubuk ida iha fatin akontesimentu. Relasiona ho rai nakdoko iha Peru, sistema alarma husi Estadus Unidus Amérika deklara la iha sinál atu mosu tsunami. Estasaun polísia hetan estragus husi abitante iha Illa Salomão. This time, outgang loko iona with them knife, bow and arrow and spear, axe, everything. Vídeo testemuña hatudu ema rihun hale'u no estraga estasaun polísia, tanba manifestasaun anti-governu iha kapitál Salomão, Honiara. Abitante iha Illa Salomão dezafia blokeia impostu husi governu no protesta iha kapitál ba segundu dia, inséndiu edifísiu sira iha sidade ne'ebé hetan inkietasaun iha nasaun Pasífiku ne'e. Na'in ba vídeo ne'e hateten, estasaun polísia hetan estragus husi protestante anti-governu iha kinta dadeer, no vídeo iha Reuters hatudu janela nakfera iha estasaun laran tomak. Reportajen média la fó razaun klaru ba problema ne'e, maibé afirma katak iha illa ne'ebé haketak husi Honiara, husi ne'ebé ba ema sira ne'ebé viajen husi Malaita ba kapitál, tanba preokupasaun husi governu nasionál sei la hetan atensaun no provínsia ne'ebé apoia Estadus Unidus Amérika kontra desizaun iha tinan 2019 hodi hakotu relasaun diplomátika ho Taiwan, hodi estabelese ligasaun formál ho Xina, rezulta referendu independénsia iha tinan kotuk ne'ebé governu nasionál demitidu ona hanesan ilejítika. Arsebispu Paris aprezenta karta ba Papa hodi husu atu rezigna an tanba kazu feto. Fonte próxima arkidioseze iha sesta ne'e hetan Arsebispu Paris, Michael Aupetit, haruka karta ida ba Papa hodi husu atu rezigna an. Tuir relatóriu média nian, Arsebispu Paris ne'e rezigna an tanba iha relasaun ho feto. Arsebispu oferese ona ninia destinu iha Papa nia liman no prontu atu sai kuandu ne'e mak konsiderasaun di'ak husi dioseze. Diáriu fransés Le Figaro informa, Aupetit aprezenta ona karta atu rezigna an, tuir relatóriu ne'ebé sei tuirmai kona-ba relasaun iha tinan 2012. Prezidente Xi Jinping hateten, Xina no Áfrika tenke servisu hamutuk hodi tane aas nasaun sira ne'ebé mak dezenvolvimentu foin la'o. Iha segunda semana ne'e, Prezidente Xi Jinping hateten, Xina no Áfrika tenke servisu hamutuk hodi tane aas nasaun sira ne'ebé sei iha hela dezenvolvimentu nia laran. 世界需要真正的多边主义。 Mundu prezensa multilaterál loloos, pás, dezenvolvimentu, ekuidade, justisa, demokrasia no liberdade sai hanesan valór komún umanidade no reprezenta aspirasaun husi Xina no Áfrika. Ita na'in-rua defende dalan dezenvolvimentu nian ida ne'ebé la'o tuir ita-nia kondisaun nasionál no iha kompromisu atu defende direitu no interese nasaun sira ne'ebé sei iha dezenvolvimentu nia laran. Ami na'in-rua kontra intervensaun iha asuntu doméstiku, rasiál, diskriminasaun no sansaun unilaterál. Ita presiza haree mós ba proposta ne'ebé de'it husi nasaun sira ne'ebé iha hela dezenvolvimentu nia laran no atu tradús ita-nia inspirasaun no interese komún ba asaun. 要理直气壮坚持发展中国家的正义主张，把我们的共同诉求和共同利益转化为共同行动。 Iha nia diskursu ba serimónia abertura da oitavu Konferénsia Ministeriál Fórum Kooperasaun Xina-Áfrika husi vídeo ne'e hatudu, Xi enfatiza importánsia husi multilateralizmu ne'ebé loloos no apela ba nasaun Xina no Áfrika sira atu hamutuk salvaguarda direitu no interese nasaun ne'ebé sei iha hela dezenvolvimentu iha asuntu internasionál. Labarik feto Afeganistaun sira tuir ezame iha eskola ne'ebé administra husi Turkia iha Kabul. Iha sesta semana ne'e, labarik feto Afeganistaun 100 resin mak tuir ezame ne'ebé administra husi eskola ne'ebé mak konsidera aas liu iha Afeganistaun, iha uma fundasaun Turkia iha Kabul. Mais ou menus alunus hamutuk 3500 ne'ebé tuir ezame alternamente kompetitivu ba sistema eskola Afeganistaun Turkia, ho labarik feto sira ne'ebé reprezentante kuaze 40%. Ita hanesan Fundasaun Edukasaun Internasionál ne'ebé ativu iha país oioin, no ita hanorin grupu no kultura oioin, ita-nia kompromisu no prioridade dahuluk maka respeita regra no kultura nasaun uma-na'in nian. Ami hakarak kontinua promove kurríkulu mistura iha parte balun bainhira la kontra regulamentu no kultura. Maibé iha parte balun ita muda no organiza kurríkulu tuir kultura uma-na'in iha múzika, teatru no mós departamentu dansa bazeia ba pedidu Talibaun nian, no ami taka ona departamentu sira ne'ebé temi tiha ona. د دوست هېواد ترکیې څخه مونږ په کابل کې د دوی شپږ مکاتب دي. Ami hakarak labarik feto hotu-hotu atu hetan edukasaun, ne'e mak ami-nia prezidente no governu nia hakarak. زحمة داخل سويدي. Iha presaun globál ne'ebé aas, Talibaun hateten sira sei fó lisensa ba labarik feto sira ne'ebé idade liu hodi bele kontinua aula, bainhira halo arranju ruma hodi garante sira bele halo tuir duni movimentu ne'ebé konsidera hanesan normál loloos kona-ba Islámiku nian. Xefe edukasaun Turkia, Salih Sagar, hateten, eskola Afeganistaun Turkia tenke halo mudansa ba sira-nia kurríkulu, taka múzika, teatru no dansa tuir pedidu ofisiál Talibaun nian. Austrália dúvida atu loke fali fronteira sira tanba variante foun Omicron. Iha segunda semana ne'e, Primeiru-Ministru Scott Morrison hateten Austrália sei revee ninia planu hodi loke fali nia fronteira ba migrante no alunus kualifikadu sira iha fulan Dezembru ne'e, hafoin nasaun ne'e relata primeiru kazu variante coronavirus Omicron. We know it could be more transmissible, but we also know that it's proving to be less severe. Ita hatene katak bele transmisionavel liután, maibé ita mós tenke hatene prova ne'e bele menus grave. Ho nune'e mak ita foin bele foti pasu hodi hetan informasaun ne'ebé di'ak liu hodi halo desizaun hirak ne'ebé sensivel. De faktu katak ita iha variante foun ne'ebé la'ós surpreza. Ita durante ne'e la ko'alia ona liuhusi pandemia katak variante foun sira sei mai, no ita sei rona nafatin kona-ba situasaun ne'e. Ita sei hetan informasaun ne'ebé di'ak liu, ita sei hala'o servisu hamutuk, ita sei halo desizaun ne'ebé matenek, prátiku, ekilibradu, no ha'u-nia mensajen xave ba ema sira mak hakmatek nafatin, halo saida mak ita halo, halo tuir prosedimentu baibain ne'ebé hanesan. Halo ita-boot nia vasina ba daruak, hodi hetan taxa vasinasaun mais ou menus 90%. Ami la'o tuir dalan ne'e, ami iha situasaun ne'ebé diferente tebes ho asuntu sira agora, no Austrália halo buat sira-ne'e ho di'ak tebes liuhusi pandemia ne'e. We're in a very different situation to deal with these things now, and Australia has done very well through this pandemic. Over the last 24 hours, we had 141 people. Durante oras 24 ikus, iha ema na'in 148 husi país sira ne'ebé afetadu, iha kazu rua. Ema sira ne'ebé halo viajen ba ró hamutuk 141, ne'ebé iha ona instalasaun kuarentena saúde nian, ikus mai hanesan ha'u dehan ona, ita la presiza aprende atu moris hamutuk ho COVID, maibé ita mós presiza moris hamutuk ho variante sira seluk. We don't just need to learn to live alongside COVID, we need to learn to live alongside the variants as well. Iha ema na'in rua ne'ebé to'o iha Sydney husi Áfrika Súl, rezultadu teste pozitivu iha domingu ba variante foun ne'ebé foin identifika depois autoridade sira halo kuarentena ba loron 14 ba sidade ne'ebé fila husi nasaun Áfrika, no kazu pozitivu datoluk iha Sydney sei iha investigasaun nia laran. Husi Organizasaun Mundiál Saúde hanaran Omicron ho naran variante preokupasaun no potensialmente da'et ho lais liu fali variante sira uluk ne'e, maibé peritu sira seidauk hatene karik ne'e kazu husi COVID-19 ne'ebé grave liu ka menus kompara ho susar sira seluk. Komisaun Seguransa Nasionál sei hala'o sorumutu hodi avalia fali fronteira ne'ebé previstu ona iha fulan Dezembru ne'e, no reuniaun husi lideransa sira husi territóriu tomak sei halo iha semana ne'e. To'o oras ne'e Austrália rejista ona kazu coronavirus kuaze 900.000, mate 1.997 dezde inísiu pandemia nian. Manifestante agrikultór Índia komemora polémika revogasaun lei agríkola. Manifestante agrikultór sira ne'ebé hela iha Índia kapitál New Delhi nia fronteira selebra revogasaun lei agrikultura ne'e bainhira Parlamentu ofisialmente kontensiozu iha segunda ne'e. ये उन शहीदों की शहीदियों का फल है। Loron ne'e hanesan reprezenta ba ema sira ne'ebé mak lakon vida iha estrada durante movimentu ne'e. Temperature पे, 45 degree temperature पे इन सड़कों पे पड़े रहे। Iha fulan Setembru, governu fó koñesimentu ba lejizlasaun foun ne'ebé hetan rejeisaun husi agrikultór sira, permite agrikultór hodi bele fa'an sira-nia produtu ba kompradór sira ne'ebé la'ós iha atividade komérsiu governu nian, ne'ebé agrikultór sira hetan garantia ba folin mínimu. Agrikultór ki'ik sira dehan mudansa ne'e halo sira vulneravel ba kompetisaun husi negósiu boot, no ikus mai sira lakon suporta presu ba ai-han báziku hanesan trigu no foos. Azerbaijaun realiza serimónia fúnebre ba ema na'in 14 ne'ebé mate iha asidente elikópteru militár. Iha kuarta semana ne'e, Azerbaijan realiza serimónia funerál ba ema sira ne'ebé mate bainhira elikópteru militár nian monu durante treinamentu voo iha Azerbaijan. Ajénsia notísia sita katak autoridade sira husi nasaun sul do Cáucaso afirma, iha ema na'in 14 mak mate. Razaun husi asidente ne'e sei iha investigasaun husi servisu seguransa nian iha Azerbaijan, no asidente ne'e akontese tanba elikópteru ne'e monu bainhira atera hela. España halakan ai-hun Natál ne'ebé nakonu ho kontente maske sei tau Covid. Iha sesta ne'e España halakan ai-hun Natál hodi marka inísiu tempu no espalla alegria maske moras Covid globál aumenta. Iha parte sul Málaga, ema rihun halibur malu iha dalan ninin Larios hodi haree ahi-oan lakan sira. Enkuantu ne'e turístika Barcelona ilumina dalan sira ho kór oioin husi Fonte de Agua. Iha Madrid, instalasaun ba ahi-oan tokon 11 ho osan euro millaun 4 besik pursentu 11 aas liu tinan ida antes ne'e. Durante tinan rua ikus ne'e, grupu Ximenes Espresa Cordoba ne'ebé halo dezeñu no instalasaun sira husi España nian persesaun boot liu uza teknolojia LED hodi ko'a utilizasaun enerjia husi parte balun. Jestór komersializasaun Madrid, Ana Moreno hateten, Rádiu COPE fó sai proposta eletrisidade só bele responsabiliza de'it ba pursentu 1 husi kustu totál. Espesialista hateten, pasiente Omicron hatudu de'it sintoma moderadu temporariamente. Moras Covid-19 ne'ebé infetadu ho variante Omicron hatudu de'it sintoma moderadu to'o oras ne'e, no situasaun tuirmai nafatin la serteza tuir peritu sira husi Europa no Áfrika Sul. Diretór Sentru Europa ba Kontrolu Moras nian no Prevensaun, Andrea Ammon hateten, oras ne'e iha ema 42 mak hetan kauza infetadu husi variante Omicron, no kazu neen ne'ebé deskoñesidu relata ona iha nasaun Europa nian. Maioria pasiente ne'ebé infetadu barak mak iha ona rejistu viajen ba nasaun Áfrika. Oras ne'e pasiente Omicron hotu iha Europa hatudu de'it sintoma moderadu ka asidéntiku ne'ebé la hanesan no la iha kazu grave ka mate tanba variante ne'e. Posibilidade virus ne'e labele halai sees husi dalan ne'ebé ita hatene. Peskizadór sira analiza ona serum ne'ebé halibur husi pasiente Omicron no konkluzaun sira espera atu foti iha semana ida to'o semana rua nia laran. Espesialista sira husi Áfrika Sul mós afirma, pasiente sira ne'ebé infetadu ho importasaun mai husi Omicron hatudu de'it sintoma sira ne'ebé kmaan, ho moras sira ne'ebé iha sintoma ne'ebé bele haree, hanesan me'ar, isin manas no isin moras, kazu sira ne'ebé tama iha ospitál seidauk aumenta barak. Inundasaun ne'ebé atinje iha noroeste Kolómbia inunda dalan no transporte sira. Inundasaun ne'ebé akontese iha Kolómbia iha tersa semana ne'e halo mota naksobu no bee sulin maka'as. Tuvimos, por ejemplo, una familia que la mamá Iha família ida iha inan ne'ebé soe nia oan ba parede tanba sira mout no malirin. Labarik sira iha kanek ki'ik, maibé sorte sira seguru. Iha aman ida haksoit hodi ajuda ninia oan mane, no konsege iha viziñu balun mak salva sira, bainhira sira haree bee ne'ebé maka'as dada labarik ne'e no sira salva nia hodi hasai husi bee laran. Un joven que estaba siendo arrastrado casi inconsciente por las aguas lo alcanzan a rescatar, si no estaríamos contando otra historia. Udan boot iha sidade Medellín, noroeste, inunda dalan no transporte sira hanesan bis no fatuk ne'ebé taka dalan iha sidade. Autoridade kompetente hateten, udan boot ne'ebé akontese halo uma 80 hetan bee ne'ebé sa'e maka'as, no iha na'in hitu mak hetan kanek, la iha ema ida mak mate. Autoridade sira sei hala'o sorumutu kona-ba jestaun risku estraordinária, hodi diskute medida sira ne'ebé atu foti hodi hamenus imediata rezidente ne'ebé afetadu. Primeiru-Ministru britániku dezanima tanba ema lubun halakan ahi iha ai-hun Natál la konsege fó naroman. Do you think this Christmas is gonna be considerably better than last Christmas? Yeah! Okay, are you ready? Let's count down from five. Five, four, three, two, one. Primeiru-Ministru britániku Boris Johnson halakan lampada ai-hun Natál iha ninia rezidénsia 10 Downing Street, sentru de Londres, bainhira alunu sira ne'ebé asiste ho vontade no haksolok tebes. Johnson husu ba labarik sira-ne'e, tuir imi-nia hanoin Natál ne'e sei sai di'ak liután kompara ho tinan kotuk, ko'alia mós ba liña komún husi nia Partidu Konservativu ne'ebé dehan ema sei bele selebra tinan ne'e maske deskobre kazu resin husi variante Omicron do COVID-19. Ema lubun ne'ebé asiste sai triste iha minutu balun, bainhira ai-hun Natál ne'e mate ho lais, maske Primeiru-Ministru Johnson ho lais ba halakan fali. Vítima 200 terremotu transporta ho aviaun ba área seguru iha Peru. Rai nakdoko iha Peru, pelumenus vítima 200 mak transporta ona ho aviaun, hafoin estrada ne'ebé to'o iha sira-nia komunidade hetan destruisaun. Iha segunda ne'e, servidór emerjénsia salva ema iha provínsia Utcubamba, uza elikópteru militár iha norte Peru. Prezidente Peru, Pedro Castillo, halo viajen ba zona afetadu, hodi hasoru vítima sira no halo inspesaun ba estragu estrada no infraestrutura sira. Rai nakdoko ho magnitude 7.5 iha parte norte Peru, no sente to'o 5 iha sentru país nian, estraga pelumenus uma 75 no husik hela labarik ida mate. Portugal hahú fali regras no medida prevensaun tanba kazu COVID-19 aumenta. Primeiru-Ministru António Costa afirma Portugal ne'ebé mais ou menus liu millaun 10 resin ne'ebé totalmente inokulada kontra koronavírus no implementasaun lais husi vasina iha nasaun ne'e hetan apresiasaun ho nune'e permite atu suspende restrisaun pandemia. Maibé nu'udar la loran ikus husi pandemia ne'e lori susar ba Europa, no halo governu tuir regra tuan sira hodi fó sai avizu foun hodi limita propagasaun iha korrida ba tempu férias, hafoin medida sira hahú tama vigór iha loron kuarta oin mai fulan Dezembru. Ko'alia kona-ba regra foun viajen ne'e nian, Costa hateten, kompañia aérea sei hetan multa ho euro 20.000 no dolar amerikanu 22.400 resin ba pasajeiru sira, bainhira tula ema ruma ne'ebé mak la lori prova kona-ba teste COVID-19, inklui sira ne'ebé hetan ona vasinasaun kompletu. Pasajeiru bele halo PCR ou teste lais antijéniu ida-idak iha oras 72 ou oras 48 molok arranka. As máscaras passam a ser obrigatórias na utilização em todos os espaços fechados, que não sejam excepcionados pela Direção-Geral de Saúde, e, portanto, a regra é, em todos os espaços fechados, devemos estar com máscara, salvo indicação em contrário da Direção-Geral de Saúde. Os testes passam também a ser obrigatórios para qualquer entrada em território nacional, seja qual for o ponto de origem e seja qual for a nacionalidade do passageiro. Costa mós fó sai katak ba sira ne'ebé kompleta ona vasinasaun tenke aprezenta prova kona-ba teste COVID-19 ne'ebé negativu, nune'e bele tama ba restaurante no eventu boot sira. Ba sira ne'ebé atu hela iha otél, ba jináziu ou han iha restaurante, presizaun normál hodi kontrola propagasaun vírus hafoin feriadu. Portugal tenke kontinua aposta iha vasinasaun atu kontrola pandemia ne'e no autoridade saúde sira espera bele fó injesaun reforsa COVID-19 ba um kuartu populasaun iha nasaun ne'e até fulan Janeiru nia rohan. Prezidente fransés Emmanuel Macron hasoru malu ho Papa Francisco iha Vatikanu. Prezidente fransés Emmanuel Macron hasoru malu ho Papa Francisco iha Vatikanu, iha enkontru primeiru, ko'alia kona-ba investigasaun boot iha fulan Outubru katak klerikál fransés halo abuzu seksuál ba labarik liu 2.000 durante tinan 70 liubá. Relatóriu ne'e deskobre katak Igreja fransés hatudu ona indiferensa profunda no hirus durante tinan barak tanba proteje an duké haree vítima abuzu ne'ebé sistemátiku. Iha époka ne'ebá, Papa Francisco bolu hanesan deskoberta katak foin lalais ne'e mosu revelasoens ba Igreja Katólika Romana hafoin halo eskándalu abuzu seksuál iha mundu tomak no momentu ne'e nu'udar momentu moe nian. Papa Francisco husu líder sira respeita umanidade migrante. Papa Francisco halo apelu ba autoridade sira hodi respeita umanidade migrante, bainhira Grã-Bretaña no Fransa kontinua debate kona-ba ema na'in 27 ne'ebé mate tanba razaun hakat liu Kanál da Mansa iha domingu semana ne'e. Ma quanti migranti, pensiamo questo, quanti migranti Ma ita hanoin kona-ba oinsá migrante barak mak iha loron hirak ne'e hasoru difikuldade hodi hamosu perigu boot tebes no ema barak mak lakon vida iha fronteira. Ha'u sente moras bainhira ha'u rona notísia kona-ba situasaun ne'ebé ema barak hasoru, sira ne'ebé mate iha Kanál da Mansa, sira ne'ebé iha fronteira Bielorúsia nian, sira ne'ebé mout iha Mediterráneu, maioria mesak labarik, moras tebes bainhira hanoin kona-ba sira. No sira ne'ebé haruka fila ba Áfrika no hetan kaer husi trafikante hodi halo sira sai atan, sira fa'an feto sira no kastigu mane sira, durante semana ne'e sira koko atu hakat liu Mediterráneu, hodi buka rai ne'ebé prosperidade no ikus hetan fali rate, no sei barak liután. Migrante sira ne'ebé hetan sira-nia an iha situasaun krize ne'e, ha'u hametin ha'u-nia orasaun ba ha'u-nia fuan, fiar ba katak ha'u besik ho imi, reza no hala'o, ha'u agradese ba instituisaun Igreja Katólika sira hotu, no sira seluk, liuliu organizasaun Caritas Nasionál, no sira hotu ne'ebé envolve hodi hamenus sira-nia terus. Ha'u tenik dala ida tan, ha'u-nia sentidu apela ba sira ne'ebé bele kontribui ba rezolusaun problema hirak ne'e, liuliu ba autoridade sivíl no militár sira atu nune'e bele hatene no halo diálogu, no iha ikus liu manán tipu esplorasaun hotu-hotu, ho nune'e bele dirije sira-nia vontade no esforsu hodi fó solusaun ba povu hirak ne'ebé respeita malu, husi ema sira-ne'e mai ita hanoin kona-ba migrante sira-nia terus, no mai ita halo orasaun ho hakmatek. Di strumentalizzazione e orientino le volontà e gli sforzi verso soluzioni che rispettino l'umanità di queste persone. Pensiamo ai migranti, alle loro sofferenze e preghiamo in silenzio. Papa dedika nia mensajen ba defeza migrante sira, hodi dehan ba ema rihun iha Praça de São Pedro katak, nia mós sente moras kona-ba trajédia hirak ne'ebé akontese foin lalais ne'e. Hafoin afogamentu iha Kanál da Mansa, Prezidente fransés Emmanuel Macron afirma ba Grã-Bretaña iha sesta ne'e katak, presiza sériu ka kontinua xave iha diskusaun kona-ba oinsá atu halakon migrante sira-nia fluxu husi funu no kiak. Ikus mai Fransa kansela konvite ho Ministru Interiór britániku, Priti Patel, hodi partisipa enkontru kona-ba asuntu ne'e iha Calais. Primeiru-Ministru interinu Afeganistaun hateten, sira hakarak mantein relasaun di'ak ho país hotu. Primeiru-Ministru interinu Afeganistaun, Mullah Hassan Akhund afirma, nia país hakarak iha relasaun di'ak ho komunidade internasionál, inklui nasaun viziñu no rejionál sira. Iha nia diskursu liuhusi transmisaun Rádiu Televizaun Afeganistaun, Mullah Hassan Akhund deklara, Emiradu Izlámiku Afeganistaun hakarak iha relasaun di'ak iha parte ekonómika ho koeziste ho nasaun hotu, no sei la interfere iha asuntu internu kualkér nasaun. Ne'e hanesan nia primeiru diskursu dezde Talibaun asume podér iha fulan Agostu, no fó informasaun ba nia governu interinu iha fulan Setembru. Hassan Akhund observa katak solu Afeganistaun sei la uza hodi kontra kualkér nasaun, no administrasaun foun mós sei la fó permite ema ruma atu uza solu Afeganistaun hodi kontra hasoru ema ruma. Emisaun Izlámika Afeganistaun agora sei foka liu ba rekonstrusaun, observa mós katak halo presaun ba Afeganistaun sei la fó benefísiu ba ema ida. Emiradus Izlámiku respeitu direitu edukasaun ba feto no labarik feto sira, kona-ba feto sira-nia edukasaun no direitu hetan seguru, no tuirmai Afeganistaun sei fornese espasu ba sira-nia edukasaun bazeia ba lei izlámika. Nia mós husu governadór, xefe polísia no juís sira atu halo sira-nia servisu di'ak liu ba povu Afeganistaun, ho nune'e husu sira atua ho rigorozu ema sira ne'ebé halo asédiu iha povu nia leet. Primeiru-Ministru interinu mós husu ba Afeganistaun atu harii hikas fali nasaun ne'e, inklui ekonomia. Prezidente Xipre simu Papa Francisco iha Palásiu Prezidensiál Nikósia. Iha Kinta ne'e, Prezidente Xipre simu Papa Francisco bainhira ko'alia ba ema sira iha illa ne'ebé fahe malu atu simu no integra nasaun ne'ebé hetan ona nia an iha frente husi Europa nia krize migrasaun. Bainhira Papa Francisco to'o iha Palásiu Prezidensiál kapitál Nicosia, simu husi Prezidente Nikos Anastasiades, delegadu polítiku no guarda onra. To'o ho kareta Fiat 500 kór metan, ho janela nakloke. Chipre hateten luta atu rezolve migrante sira ne'ebé tama la ho dokumentu, liuhusi liña ne'ebé hafahe illa. Papa halo ona defeza ba migrante no refujiadu sira husi ninia papelaria pilár prinsipál, arranja ona atu migrante 50 realoka ba Itália. Hafoin ninia viajen iha semana ne'e, nia mós sei halo viajen ba Grésia, inklui illa Lesbos, uma ba tropa migrante boot sira. Antesesór Papa Francisco nian maka Papa Bendito XVI, ne'ebé iha tinan 2010 halo vizita iha Chipre. Grupu kriminozu ho kareta nakonu bomba harahun portaun prizaun Méxiku nian hodi liberta prizioneirus na'in-sia. Autoridade lokál hateten grupu kriminozu monta bomba ba kareta rua hodi atake no harahun portaun prizaun ne'ebé lokaliza iha sentru Méxiku kuarta semana ne'e. Durante atake, grupu kriminozu mós liberta prizioneiru na'in-sia husi prizaun refere. Akontesimentu ne'e hahú bainhira grupu armadu deskoñesidu halo asaltu ba prizaun iha sidade Tula, estadu Hidalgo, hodi tiru kanek polísia na'in-rua. Autoridade lokál deklara kareta rua nakonu ho bomba ne'ebé rahun hafahe forsa seguransa sira ne'ebé halo hela operasaun iha prizaun laran, atu nune'e grupu kriminozu refere bele tama hodi liberta prizioneiru na'in-sia. Informasaun husi média lokál hateten, prizioneiru ne'ebé konsege halai sai husi prizaun maka hanesan José Artemio Maldonado, ne'ebé koñesidu ho naran El Michoacano, ne'ebé deskonfia nu'udar líder Pueblos Unidos, baze grupu kriminozu ida husi parte Michoacano, iha estadu Méxiku. Relasiona akontesimentu ne'e, polísia lokál husi membru Guarda Nasionál no Ezérsitu Mexikanu halo ona operasaun no fahe informasaun hodi buka tuir dadur ne'ebé mak halai sai husi prizaun. Austrália pauza fleksibilizasaun restrisaun iha fronteira relasiona ho preokupasaun Omicron. Gabinete Nasionál Austrália sei hasoru malu iha Tersa ne'e atu revee medida sira ne'ebé ho objetivu atu limita variante COVID-19 Omicron, hafoin ofisiál sira hapara restrisaun fronteira durante semana rua. Iha Segunda kalan ne'e, Austrália adia desizaun atu loke fali fronteira internasionál, menus husi oras 36, estudante internasionál no migrante kualifikadu sira hetan autorizasaun tama fali ba nasaun ne'e. We will put a pause on the next phase of international arrivals, which would have commenced. Ami sei tau pauza iha faze finál fulan Dezembru ne'e, liuliu iha fatin sira ne'ebé mak to'o mai uza vistu servisu no estudante, no kategoria sira seluk. Agora sei hahú iha loron 15 fulan Dezembru, ami sei halo ne'e ho kuidadu tebes, maibé husi ami-nia haree ne'e, hatudu variasaun emerjente, ne'e mak variasaun ne'ebé di'ak. Medida adisionál sira ne'ebé sei hala'o mós durante semana rua nia laran, hahú husi loron 1 to'o 15 fulan Dezembru, no medida hirak ne'ebé ita anunsia iha fim de Dezembru sei kontinua to'o loron 15 fulan Dezembru. No buat hotu ne'e halo bazeia ba asaun katak ita sei rekomenda husi loron 15 fulan Dezembru, maibé Konsellu Médiku sei orienta ita-nia desizaun tomak. Extended to the 15th of December. And all of this is done on the presumption that we will recommence from the 15th of December, but medical advice will guide our decision making throughout. In terms of what we know, we now have five cases that have been diagnosed in Australia. Husi saida mak ami hatene, ami agora iha kazu lima ne'ebé mak diagnostikadu iha Austrália. Ema sira hotu hetan diagnostikadu ho lais, balun iha kuarentena, ida iha territóriu do Norte no Sentru de Rezisténsia Nasionál, no na'in-haat seluk iha Nova Gales do Sul, saida mak ita hatene kona-ba kazu sira-ne'e. No kuaze buat hotu relasiona ho Áfrika do Sul katak, sira sei joven, sira mós duplamente halo vasinasaun tanba sira seluk mós antes ne'e hetan ona infesaun ne'e, no hetan moras ne'ebé kamaan no mós la iha moras. And have very mild or in fact no disease. Organizasaun Mundiál Saúde hanaran Omicron variante de preokupasaun, iha poténsia atu da'et lalais liu fali variante coronavírus sira seluk, maski esperansa katak moras ne'e kamaan liu fali moras sira uluk ne'ebé halo povu ta'uk. Variedade foun ne'e deskobre hanesan Austrália halo hodi loke fali fronteira ba ema sira ne'ebé hetan vistu husi rai-li'ur iha kuarta foin lalais ne'e, no barak liu taka nia fronteira iha fulan Marsu tinan 2020. Totál kazu lima husi variante foun ne'ebé identifika iha Áfrika Súl, deteta ona iha Austrália, to'o oras ne'e sira ne'ebé vasina ona no ba sira ne'ebé kuarentena, hafoin teste jenómiku konfirma ona infesaun tolu tan iha loron segunda. Ofisiál sira hateten, kazu hotu hatudu sintoma ne'ebé kamaan tebes, vizitante internasionál sira sei liu husi Sydney no Melbourne, sidade boot sira Austrália nian, tanba estadu sira seluk seidauk loke sira-nia fronteira, tanba taxa vasinasaun ne'ebé barak. Papa Francisco vizita Xipre hamutuk ho migrante sira hodi fó apoiu ba illa ne'ebé hetan konflitu. Papa Francisco vizita Xiprus iha semana ne'e hodi fó apoiu ba illa ne'ebé hetan konflitu ohin loron iha liña oin husi dalan migratóriu foun ba ema sira ne'ebé halai ba Europa. Iha sentrál Nikosia la konta buat ida kona-ba istória ema influx ne'ebé tama husi área ki'ik iha igreja liur, dadeer-dadeer migrante sira hetan asisténsia, no asisténsia ne'e husi karidade katóliku. Già ora mi sento accolto dal vostro affetto e ringrazio quanti da tempo stanno preparando la mia visita. Ma penso anche Ha'u hanoin sira ne'ebé iha tinan hirak ikus ne'e no ohin loron halai husi funu pobreza, dezembarka ba país no fatin seluk, la hetan ospitalidade, maibé hetan fali problema no esplorasaun, sira mak ita-nia maun-alin. E vengono pure strumentalizzati. Sono sorelle e fratelli nostri. Right now, we're overwhelmed with the number of migrants. Momentu ne'e ami enkarregadu ho númeru migrante sira ne'ebé buka azilu no refujiadu sira ne'ebé hela iha Xiprus. Navigating the difficult waters of getting adjusted here in Cyprus. Pope can change many things because Ema barak mak hein no esperansa atu lori loron ne'ebé di'ak ba sira. Papa bele muda buat barak tanba Papa reprezenta Jesus Kristu. Because if you follow God, you cannot lose anything. Traballadór asisténsia sira dehan situasaun ne'e todan tebes. Papa Francisco halo ona defeza ba migrante no refujiadu sira hafoin ninia viajen iha semana ne'e, no pilár prinsipál husi ninia papelaria mak arranju atu migrante 50 ne'ebé realoka ona ba Itália. Planu hodi halo orasaun ho migrante sira iha Santa Cruz iha loron 3 fulan Dezembru. Aleinde nia besik liu ba Médiu Oriente, Xiprus hetan nia an iha fatin ne'ebé susar tanba razaun jeopolítika kompleksu. Instituisaun de karidade ne'ebé fornese tulun hahú husi ajudus dokumentus ba roupa no parsela ba ai-han, foin lalais ne'e tulun ona ema 400 kompara ho iha pasadu. Durante Papa nia vizita iha loron rua ne'e, sei halo misa iha Estádiu GSP iha Nikosia, sei akumula ema millaun 22, hodi hasoru malu ho prezidente nasaun nian no autoridade lokál seluk, Arsebispu Ortodoksu de Xipre Kristomo no Santu Sínodu. Papa Francisco husu ema hotu fó solidariedade ba vítima sira iha loron mundiál HIV/SIDA. Iha kuarta ne'e Papa Francisco husu atu hametin solidariedade ho vítima sira ne'ebé kona vírus HIV no garante atendimentu kualidade ba sira ne'ebé mak hela iha fatin ne'ebé kiak liu iha mundu. Iha audiénsia jerál Papa Francisco hateten loron mundiál HIV/SIDA nian hanesan biban importante hodi hanoin hikas ema barak ne'ebé afetadu husi vírus ne'e, no ba sira ne'ebé barak iha área balun iha mundu la iha asesu ba kualidade atendimentu esensiál. Bazeia ba programa Nasoins Unidas no UNAIDS kona-ba HIV/SIDA, iha semana ne'e afirma pandemia COVID-19 la fó resposta ba SIDA iha fatin no atendimentu barak ba ema sira ne'ebé uza droga ba HIV, perturba iha pursentu 65 husi nasaun 130 ne'ebé halo levantamentu. Ricorre oggi la giornata mondiale contro l'AIDS. Espera katak iha kompromisu solidariedade ne'ebé renovadu, hodi garante kualidade saúde ne'ebé mak efisiente no ekuitativu. Per garantire trattamenti sanitari equi ed efficaci. Iha fulan kotuk Papa Francisco hakerek karta ida ba Michael O'Loughlin, jornalista amerikanu ne'ebé hakerek livru kona-ba katóliku nia servisu ne'ebé fó tulun ba vítima HIV/SIDA, ho dalan ne'ebé la julga bainhira krize hahú iha tinan 1980. Obrigadu ba imi-nia moris hodi fó sasin ba amu lulik, feto relijioza, no ema ne'ebé hili ona atu akompaña, apoia no ajuda sira-nia maun-alin no feton sira ne'ebé sofre husi HIV/SIDA, ho risku boot ba sira-nia profisaun no reputasaun. Telespetadores, ida-ne'e mak rohan husi programa Mundu ho Tetun, ita hasoru malu fila fali edisaun tuirmai, i adeus.